Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр! Ингье мартдин, 21 лагьай мартдин Яран суварарни алатнава, гьаваяр акваз-акваз ингье гатфарихъ элкъвена хъсандиз. И чими хьунихъ галаз, гьелбетда, районда эхиримжи гьикьван йисар я и михьивилерин месэладиз дикъетдивди килигиз, талукь серенжемар кьабулиз, гьа жергедай яз кулкусар цунин, къелемар цунин къайдаяр, цуьквер цунин къайдаяр, вилик квай территорияр михьивилер авунин, субботникар тухунин, яни ихьтин са хейлин маса кӀвалахарни кьиле тухузва. Санлай районда, чаз малум тирвал, михьивилер писзавач, ну, гьа са вахтунда хъийидай кӀвалахарни гзаф ама. Къе зи суьгьбетчи Кьасумхуьруьн Касумкент сервис карханадин руководитель Фатахов Гъалиб Играмудинович. Квез салам алейк, Гъалиб стха. Гьелбетда, куьне гила са куьруь вахт ятӀани кӀвалахиз, аквазва хьи, аквадай хьи дегишвилер хьана кӀвалахда. Заз куьне къе райондин руководителарни галаз куь центральный полигонда хьанва. Гьадакай лагьана кӀанзава, вуч серенжемар кьабулна, гьихьтин гьалар арадал атанва, вуч ийидайвал я генани хъсан хьун патахъай. Чухсагъул, Ахмед стха, михьивал патахъай зегьмет вири халкьари чӀугуна кӀанзава. Са чна ваъ, чи са гъвечӀи хьтин коллектив я авай, са 15-20 кас. Ахпа чак кьилди вопросар кьилиз акъудиз жедач. Халкьарин куьмек галачиз, гьарда вичи михьивал тавунмаз, гьарда вичи кӀвалин, хизандин, куьчедин, хуьруьн михьивал авун кӀанда. Михьивал патахъай гзаф зегьмет чӀугвазва, гзаф ихьтин икьрар, ихьтин решенияр кьабулзава чи администрацияди, Нариман Шамсудинович кьиле аваз. Ахпа гзаф къайгъуда ава гьабурни михьивал хьун патахъай. Буквально са кьвед-пуд сят вилик чун Нариман Шамсудинович кьиле аваз, вот, полигонда фейиди я, килигна чун гьана авай гьалариз. Гьанани са еке кӀвалахар, са еке ихьтин харжияр авуна, ремонтно-строительный кӀвалахар фенва гьа полигонда. Авай иски мусорар, ахьтин иски зир-зибил, гьабур вири кӀевирна, ахчуна, хутахтайбур хутахна, гьахьтин са еке кӀвалахар авунва. Вот, виликдай чаз чида, са зур йис вилик авай хьтин полигон амач, исятда полигон и чи вилик квай стол хьиз михьи хьанва. ЧӀехи траншея эгъуьнва гьана, ихьтин гьа мусор агалдай, скрыватьдай авайди, ихьтин утилизироватьдай. Хотя чаз гьелелигда гьахьтин ихтиярар авачтӀани, но пока что чна гьа цӀийиз авунвай траншеяда, маса къайдаярни авач. Ахпа чна гьелелигда гьа траншеяда гьа мусор хуьда, 19 лагьай йисалди, 19-й годдиз, цӀинин йисалай хьана кӀанзавай тир кӀвалахар, 19-й годдиз жедайвал лугьузва, региональный оператор лугьуз гьахьтин предприятие, гьахьтин инсанар къведа, гьабуру и чи районра авай кьван мусор, зир-зибил вири кӀватӀда, раздельный сбор мусора ийида абуру, пайда гуьзгуьдиз, чарчиз, пластмассдиз ва ягъиз машинриз, хутахда Дербентдиз, гьана дальше чпи заводриз, гьина утилизация ийизватӀа. Чи полигон екеди, центральный полигон чидайвал, жува майданда алайди я. Са чи райондин хуьрерайни гъизвайди я, масанрайни гъизва? Масанра авач, Ахмед стха, основном гъизва зир-зибил язва только чи хуьрерибур, чи райондин хуьрерибур. Ахпа гила килигна хуьруьз, чӀехивилиз хуьруьн тӀимил гзаф гъизвайбур ава. Скажем, анал гьикӀ лугьузва ваз, Герейханован совхозди гзаф гъизва, Агъа СтӀалри гзаф гъизва, вучиз лагьайтӀа и хуьрер, ибур еке хуьрер я, ибур и администрация, сельский поселенияр, ибур кьве-кьве хуьрерикай ибаратбур абур я. ГьакӀ авайди гьабуру гзаф гъизва. Ну, основной чи кӀватӀзавай мусор, чна и зир-зибил кӀватӀзавай территория обслуживание язва ЦӀийи хуьрни Кьасумхуьр. Им самый чӀехи, райцентр ма? Да, райцентр, им самый чӀехи поселение, ахпа территорияни чӀехи я, халкьни гзаф ава. Ахпа гила гьадалай гъейри чна последний цӀинин йисалай кьулухъди башламиш хъувунва КӀахцугъар, Сейидар, Алидхуьр, гьабурни акат хьанва чи территория обслуживаниедик. Ну, мусор, гьа, гила чна гьакӀ лугьун, гила зир-зибилдал са бязи жегьилар гъавурда акьазвач, абуруз вуч ятӀа. А мусор къвердавай гзаф жезва, гад жедайдавай, чими жедайдавай, ихьтин хаталувални жезва. Хаталувални жезва, кӀватӀни жезва гьа мусор, ахпа последний йисара квез чизва и баклажка акъатай кьулухъди, ихьтин пакетар акъатай кьулухъди. Вообще, очень сложная ситуация ава гьабурун патахъай, вучиз лагьайтӀа виликдай авай мусор, основном авай тир гьакӀ органический мусор тир, ихьтин бытовой мусор тир. Гила акъатнава ихьтин химический, на основе химических продуктов арадай къвезвай абур ава упаковкаяр, скажем, баклажкаяр, маса пакетар, пластмассар, абур чукӀун патахъай природада, тӀебиатда чеб чпелди виш йисар кӀанзавайди. ГьакӀ авайди гзаф сложно язва, куь килигна ихьтин са микьу гила последний вахтара чна михьиз, галкъвез, даже ихьтин тарара, тамара, это, вокруг авай территориярни михьзава. Ахпа тахьайтӀа акьалтна пакетни, амма как будто къе Далгат стхадилайвал полигондал пайдахар хьиз аквазва са бязи тарарал ахьтин абур. Герек авачир шейэр, пакетар абур. Заз куьне лагьана кӀанзава исятда. Вуч ихтияр ава мусордиз гадарда? Гьихьтин мусор, зибил кӀвале квадаризва? Кана, я тахьайтӀа маса къайдада? Гила цӀинилай авайди шаз вилик йисуз, алатай йисуз гила цӀи кьабул хъийизвай абурал законралди бинедаллаз са шейни я куда, я кучуддай ихтияр авач лугьузва гьукуматди. Чилик кутамир лугьузва, цӀай ямир лугьузва, тӀебиат чӀур жеда лугьузва. Ахпа масакӀа фикир гайивайди чна, ну, кӀвале авай кьван, чаз кӀвале акъатзавай кьван пешерни, атӀа цӀам, кӀарасни, ахпа пакетар хьуй, ихьтин чарчин, гьахьтин шейэр вири тухуз чна мусорный полигонра вегьевайди, чунни машинар гвай, а чкаяр галкъвезвай, михьзавай инсанар, ихьтин обслуживающий, ихьтин организация ЖКХ, жилищно-коммунальное хозяйство, чунни агакьзавач. Гила явашдиз хьиз жуван атӀа салан пипӀе са чарчи кӀус, са салай кӀватӀай пеш, кӀарас, цӀам, ихьтин пуд хел кайитӀа, садани ваъ лугьузвай туш, садазни ихьтин гаф лугьузвай кас авай туш. Ну, гила халкьар гьайиф хьи икӀ хьанва эхир. КӀвале вуч аватӀани, машин къвез лагьай чӀаларалди мусор кӀватӀда, кӀватӀна гьана авай кьван дуьньяда авай шей туна са пакетда акъудзава варцел. Варцелни акъудна гьама машиндизни вегьезвай туш, машин атайвайди. Арабир чи абур хквезва, работникар хквезва, бес лугьузва, там, чӀехиди чи вилик гадарзава пакетар, иесир акъудиз. Машин гьана акъвазнаватӀани, атана чпи гьа машиндиз вегьезвач. Къайгъу авач, инсан кӀвале авачиз вичи акъудзавай пакет, мусор варцихъ эцигна хъфейтӀа, допустим, или кӀвалахал фейитӀа, рабочийди ахчуда, хъвехъ-хъвехъ машиндиз. Но гьамани вилик кваз, гьа кӀваляй экъечӀна, варцяй экъечӀна дишегьли, как его, итим хьуй, гьа рабочийдин вилик пакет гадарун, машиндиз вегьей тун, рабочийдин вилик пакет гадарун, има гьайиф хьи ихьтин кефида кьадай кӀвалахар я. Арабир хквезва, чӀехи чна кӀвалах хъийида, чаз кӀвалахиз кӀамач, ихьтин инсафсуз къайдара, ихьтин абур жезва моментар. Но гила виридаз гьа кӀвалах чак виридаз лугьуз жедач, вучиз лагьайтӀа вири халкь ахьтин туш. Гьам сад-вад ихьтин моментар жезва. А так, в основном, чи халкь законопослушный, дуьз вичи къайдада, ихьтин къайда-къанун соблюдаться инсанар я. Жезва ахьтин моментар авазва, а так, хьайитӀа гила явашдиз хьиз гьана лагьайвал, ихьтин са куждай шей кайитӀа, куьлуь шей, салон са, чаз виридаз участокар авайди я, цӀай яна кайитӀа, са шейни жедач. Гила зи кьил акъатзавач, виликдай ихьтин верч, кӀек, мал авалда авай инсанри картуфдин чкал хьуй, михьим хьуй, гадардайди. Гила в основном гьа пакетра чаз аквазва, гьабурни къвезва гьаниз, ахьтин бытовой мусор, има ахьтин, са ихьтин определённое хозяйство авай инсанди вичи салаз гадарзава. Гьабур вири выноситьзава, вири акъудзава. Допустим, и абур ава, как его, батарейкаяр ава, пультра тазва, телефонра тазва. Гьана авай ихьтин абур, гьабур гадарун, ам герек авач. Исятда, да, гьабур, да. Исятда хканва специально ихьтин, ам хканва терминал хьтин, экобокс лугьуз, ам ама, как его, терминал хьтин шей я, специально вот именно туда надо складывать, вучиз лагьайтӀа батарейкадин абуру зарар тӀебиатдиз еке, зурба я. Абур виш йисаралди амукьзава ахьтин. Да, са буквально са гъвечӀи тӀуб хьтин батарейка вегьевайди, са кьвед-пуд квадратный метр заряжаться гьада ихьтин начагъвилералди ихьтин абурал. Бес гьабур гьиниз вегьеда инсанри? Гьабур хканва чна ахьтин, амма инал решение кьабулнавайди я, экобокс или инал эцигда ибуру чи абуру. Гьеле эцигнавай чка авач, да, чи ада службайри или трёхэтажкадин вилик эцигда, или агъа ЦӀийи хуьре эцигда, халкь гьина гзаф аватӀа, гьанал эцигна, вичи Батарейка дегишарда, пульт авай батарейка хьуй, маса ихьтин исятда гзаф шейэр, батареяр. Гьабур кӀватӀ лугьузва гила, гьабур кӀватӀна отдельно утилизировать. Ахпа и къавава лампаяр, люминесцентные лампы, их тоже нельзя, ртутные лампы, ртутьсодержащие. Гьабур ихьтин общий мусордик кутамир лугьуз, абур относятся к категории опасных. Да, опасных отходов. Да, хаталу шейэр я. Гьахьтин, амма михьи основном авай причина, основном авай четинвилер язва пакетный баклажка. Гьабур я. Гьабур геждалди разлагаться жезвач, амукьнизва, акунизва виридаз, ахпа вире аквадай шей им ихьтин. Гьабур желательно ихьтин отдельно вуна. Ну, в последующем чун сад-кьве йис арада фида, гьикӀ ятӀани чун къведа а йикъал, ихьтин баклажкаяр отдельно, стекло отдельно, чарар отдельно, гьахьтин раздельный сбор. Закон уже кьабулнавайди я, президент России подписатьнавайди я закон о раздельном сборе мусора. Гьа вопрос уже хьанвайди я, арада атанва, къуватда гьатнавайди уже. Чухсагъул, Гъалиб стха, гьелбетда, чавай инал яргъалди лагьайдани жезва, ну, кьилинди, яни михьивал хуьн, инал куьне лагьайвал, вичин гадардай шейэр гадарда, амай шейэр кӀвале са жуьреда арадай акъудда, батареяр, муькуьбур кӀватӀда гьелелигда, къе-пака, ну, куьне лугьузвай эко бакар, яни боксар, гьабур хкида, гьабурни чна яваш-яваш и къайдадиз гъида. Белки чна къе лагьай гафарикай инсанрин чӀехи пайдасиз менфят къачуда. Квез чухсагъул атана суьгьбет авуна, я Аллагь, михьивал, им сагъламвал я, виридаз чиз хуьда ман. Сагърай. Чухсагъул, Агьмед стха, за са ихьтин гъвечӀи хьтин, ам хьи ихьтин дополнение к сказанному. ЧӀехи тӀалабун я чи халкьариз, ЦӀийи хуьруьн халкьариз, дехьне за чун полигонда фена, гьанални са интервью гайи чна, гьанални рахадайла лагьайди за, чӀехи тӀалабун я чи ЦӀийи хуьруьн жемятдиз, Кьасумхуьруьн жемятдиз, халкьариз. Ина пуд юкъуз Кьасумхуьрел къвезвайди машин, пуд юкъуз ЦӀийи хуьруьз къвезвайди. Йикъарни чпиз чизвайди къвезвай йикъар. И акъудзавай пакет, мусор авай, отход авай мусор пакет, гьа машин къведай юкъуз акъудун лугьузва. Са бязибуру гьам са югъ вилик кумаз акъудна эцигзава, варцихъ хьайитӀани, тахьайтӀа тухвана маса чкайра эцигзава. Ахпа калери, кицӀери, гьабуру гъиле хьана, кӀус-кӀус авуна, чкӀана, куьчеяр тирвал чкӀизва, ахпа авур-тавурдай физва, ахпа ихьтин уюнсуз къайдада аквазва. Чна чӀугвазвай зегьмет чи вири патал я. Да, да, халкь патал я, чи михьивал патал я, чи райондин руководстводин ежедневно, гьар юкъуз фактически гьа тема авайди я, тема чистоты и порядка. Поэтому ихьтин зи чӀехи просьба я халкьариз, вирида жемятдиз, жезмай кьван амир, чинаба гадармир, за дехьнени лагьайди я, гьа абур мусорар. Гадардай чка авачиз хьайитӀа, анал гъана чи коммунальныйди гьаятда эциг, анал чаз машинар алайди я. Машин гьа арада чкадал алачтӀа, хтайвайди чна гьада куздиз хъивегь хъийида. КӀусни бейкеф жедач, гъана гьа коммунальныйди гьаятдин къенез гьална, куь гадардай са пакет авани, вад авани, шишал авани, гъана гьанал эцига мида. Сагърай, чухсагъул. Чан сагъ хьуй, Аллагьди хуьй, чан сагъ хьуй. Гьуьрметлу юлдашар, квез малум тирвал, эхиримжи йисара чи мусордин порядок авун патахъай райондин территорияда глава райондин Нариман Шамсудинович кьиле аваз гьикьван зегьметар чӀугвазватӀа. Гьар са куьче, гьар са кӀвал, гьар са зданидин вилик физ ийимир-жемир лугьузва. Ингье чун къе исятда алайди полигондал я, Кьасумхуьруьн райондин. И полигондал, гьелбетда, гъизва мусорни, машинда аваз гъизва, зегьметар гзаф я, гьа кӀвалахзавай организациядин, жилищно-коммунальное хозяйстводин. Чаз аквазва, инал хьизвай мусордик квачир шей авач. Инал кьацӀай шейэрик шиферар ква, стройматериал ква, чарчи кӀусар, картонар ква. Ну, ихьтин мусорарни ибур гъиз инал гадарзава, и яма авуна зегьмет чӀугуна, и йикъара авуна яма я, им ацӀузва фад. Ну, за гила тӀалабун ихьтинди хьи, гьа кузвай шей хотя бы кӀвалин къене са кайитӀани жеда. И ямадиз гъун, им зегьмет чӀугвазвайди, ида пул гузвайди, хейлин расходар акъатзавайди я. Эхиримжи вахтара чна инал, им цӀийиз хъувунай яма я. Эхиримжи вахтара чна инал авунай тир идан еке зурба яма. Кьве йисни хьанач ам ацӀана, мад закопать хъувуна. ГьакӀ хьайила зи тӀалабун я, ихьтин кӀвалахар тавун. Ну, зегьмет чӀугвазвай организацияр лагьана, коммунальное хозяйство руководитель лагьана, инал зи патав. Ну, гьар юкъуз почти гьа и полигондалди ин порядок наводить авун. Ана хъийиз, засыпать хъийиз, ацӀур хъийиз. Ну, икӀ чун ихьтин четинвилер гьатзава, гьакӀ хьайила тӀалабун я, гьарда вичин кӀвал тир, хуьр тир, алай чкадал са тӀимил кьван герек авачир шейэрни ава, ихьтин кӀусар, ихьтинбур, чарчи кӀусар гадармир ман иниз гьахьтин. Лагь, Гъалиб стха, инал квез гьихьтин зегьмет чӀугвазватӀа, квез чаз аквазва, еке зегьметар я. И райондин михьивал авун патахъай гзаф зурба я. Халкь вердишдалди гзаф зегьмет чӀугвазва. Куьне лагь кьве гаф, куьне вуч ятӀа къайдада. Гафар гила, Мустафа стха, садбур я, вири кӀвалахар чна чӀугвазвай зегьметар михьивал патал я, район патал я, халкь патал я, сифтени-сифте ийизвай чӀугвазвай зегьметар. Инални и полигондал положение чӀурузвай тир, ахпа инра халкьар обращенияр хьана, Нариман Шамсудинович патав, главадин патав атана, администрацийриз. Гьа кӀвалахриз ихьтин килигна, ихьтин серенжемар кьабулнавайди я, са еке строительный кӀвалахар тухванва полигонда, старый мусорар, иски фадлай авай мусорар, абур, как его, отходар, абур закрыватьна, исятда цӀийи яма авуна лагьайвал, ахпа михьивал хьанва, виликдай и полигондал тӀветӀерин ахьтин, абурун ничхиррин гьахьтин гьар жуьре летающие насекомыйрин гъиляй акъваз жезвачир. Чун исятда свободно акъвазнава, михьивал авазва. АтӀа яргъал чаз аквазва и биояма для фекальных отходов, гьада дамба укрепитьнава, гьана уже жидкость ихьтин просачиваться жезвач. Исятда цӀийи яма гьазурзава, как его, маса чкадал, уже вацӀухъ галаз алакъа жедач, даже марф, яд гзаф хьайитӀани, къвайитӀани, цӀийи яма ийизва. Зегьметар чӀугвазва, главный вопрос и чаз авай, исятда зи тӀалабун я, как коммунальное хозяйство, как руководитель хьиз, халкьариз, вири чи жемятдиз, как его, михьивал патахъ я. ТӀалабун я, чӀехи тӀалабун я, мад сефер, са шумуд сефер за и телевидениеда лагьанвайди я, чӀехи тӀалабун я, и акъудзавай зир-зибил машин къведай юкъуз акъудна, заранее акъуд тавуна. Исятда ихьтин куьчейра авай калер ава, кицӀер ава, ихьтин иесивал ийизвач абурузни, иесийрин ахъайна тазва, гьана атӀана кӀваляй акъудзава кал, гьиниз фена, гьиниз фенач килигзавай туш. ГьакӀ авайди, гьа калери, кицӀери кукӀварзава пакетар, бытовой отходар жезва, картуф тир, муькуь чичӀек тир, гьахьтин моментар хьайивайди, чаг гьабур икӀ хвена, кӀватӀна кьиле физвач. Йиф-югъда хьана кӀанзава гьа мусордив гуьгъуьна. Ну, гьакӀни жедач, кӀвалахзавай сад-кьве рабочий авайди. Ша лагьайвал, халкьар къвезвач кӀвалахзавай идарадиз. Гила са мукьув чиркинвилер аваз жеда ман кӀвалах, са мукьув чиркинвилихъ галаз алакъа авай кӀвалах я ман. Ну, ятӀани хотя бы гьа кӀвалахзавай, гьа кӀвалах ийизвай инсанрин къадри хьана кӀанда, гьабурун зегьметдиз къимет гана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа, нагагь ихьтин сад-кьве юкъуз чна акъваз хьана, чна кӀвалах тавун хьайитӀа, кӀвалахар дуьз къведай туш. Авур-тавурдай фида, зегьметар вири фида. Зегьмет чӀугвазвайди я инал Далгат стхадини, Кьасумхуьруьн главадини, советдини. Ахпа постоянно чна ихьтин Мустафа стха алакъа аваз, йикъа са шумуд сеферда сад-садаз зенгер ийизвайди я, рахазвайди я, проблемный чкайра выезжать жезвайди чун килигзавайди я. Ахпа экстренно реагироваться вопросриз, тахьайтӀа пакадал туртӀа вопросар, ахпа гьадакай жезва са целый проблема. И йикъара михьнавайди я, ина атӀана Далгат стхади авуна субботник. Пака инал главади къарардалди чна вири кӀватӀ хьана, вири службаяр, ина атӀана ватӀа Рычал-Суда кьван полигондихъ галай рекьер, рекьин къерехар вири-вири полностью михьна. ТахьайтӀа чаз аквазвайвал вири пакетар тарара тамарал абур хьиз. ГьакӀ авайди, тӀалабунар, ихтилатар садбур я, михьивал хуьн патахъай, михьивал хуьн патахъай, чӀуру кӀвалахзавайда чӀуру кӀвалах ийимир лагьана кӀанзава. Са бязибуруз чна лугьузва, как его, мусор гадарай чкадал, яда имни гадарнал чин ийизва, чаз лугьузвач, лугьузвач. А закай хъел къведа, закай чин чӀурда лугьуз. Ну, ятӀа лагьана за, къе куьне хьайи ихтилат я лагьана за, куьне лагь лагьана. ГьакӀ авай, чухсагъул, чан сагъвал хьурай, михьивал патал я зегьмет чӀугвазвайди. Гьуьрметлу юлдашар, къе Мустафа Бузаровичан, Гъалиб стхадин инал ихтилатар авуна, за полигондикай за кьван ихтилатар ийидач, гьабур лагьай гафар за мад повторять ийин. Понедельникдиз чун экъечӀна, 20 кас кьван экъечӀна субботникдиз. За халкьдивай тӀалабзавайди я мусорар гадар тавун. Инал иски муькъуьн кьилиз почти кьве машинда авай мусорар ахчуна чна гадар. Машинда са шумуд ксар чна чизва чаз, гьабурни записарни авунвайди чна. Ну, гьабур чна лагьай вахтундани чпиз хъилер къвезвач, гьакӀ аман жезвач. Гьа машинда на ходу фидай вахтунда гьа муькъвелай атӀалди гадарзава мусорар. Гьана субботникни авуна амунвайди. Ну, за мад тӀалабзава, гьа чун яшамиш жезвай чка я. Михьивал авачирла, Чна михьивал тавуртӀа, садани ийидай туш. И исятда гьаваяр чими хьайи вахтунда чуьллерал физвай инсанар са пара ава. Гьабурузни за тӀалабзава, чеб фена отдыхатьна хтай вахтунда, ацукьна къарагъай вахтунда, хотя бы чпи ацукьнавай чкадал алай мусорар кьван ахчуна хкана, я хотя бы са яма авуна цӀай яна кӀанда, я бутылкаяр аваз са пакет туна са мусорный ящикдиз гьаниз гадарна кӀанда. Исятда чи чуьлда авай абур тарарал, цагъамрал, как будто пайдахар алай хьиз пакетар я вирилайди. Куьнени фикир ая, са михьивал авачиз хьайитӀа, са кӀвалахни жедай туш. Ну, чунни вири авай работникар успевать жедай туш, куь халкьдин куьмек галачиз ам жедай туш. И сурарал фена, са шумуд сурариз фена, ну, са СтӀалда, Вини СтӀалда алай сурара гьана порядокар твазва, ава чи халкьди, яшамиш жезвай инсанди ийизвайди, гила за тӀвар кьадач, может, адаз вичин тӀвар кьур кӀанзавач тир. Гьада еке зегьметар чӀугуна, гьа чкаяр, помещенияр эцигнава, булахар эцигнава. Гьана целый КамАЗда авай мусорар гадарна касди. Гьадазни за чухсагъул лугьуз кӀанзава, гьахьтин кӀвалахар авуна. Инал чавай ЦӀийи хуьруьн сурарин иесивал жезвач, калер ава, мусорар ава. Чна гьа ЦӀийи хуьруьн анвай жемятдизни заз лугьуз кӀанзава, гьа пата яшамиш жезвайтӀа, ЦӀарагъ хуьруьн яшамиш жезвай гьа пата авай абуруз, чпи атана советдал са меслят къалурна, гьана рехъ герекзавани, герекзавачни, авазва гьана спонсорарни, къе атанвай тир зи кьилик, чпи куьмекар гуда лагьана, гьаниз материал къачуз кӀанзавани, гьикӀ вуч ятӀа. И яш хьанвай инсанризни чна са меслят авунайтӀа хъсан тир. И пока чаз Аллагьди гайитӀа, погода чаз позволять авуртӀа, экъечӀна и СПиКП рекьиз физвай патани субботник ийиз кӀанзава, и Рычал-Суди, и полигон алай чкайрин субботникар ийиз кӀанзава. Халкьдизни за тӀалабзава, жедай ксар, ну, къведай кас-мас аваз хьайитӀа, ша участвовать авун субботникда. Гьуьрметлу юлдашар, куьне машинда аваз гъизвай мусор руфунар атӀа къерехриз гадармир, мусорни чкадал гадра. Чун язух ша, чун йифиз-юкъузни кӀвалахиз, куьне яб гузвач, садани лагьайвал ийизвач, квез штрафар авайди лагьайла, квелай кел квез хъел къвезва. Ну, са кӀус кӀан хъсанвал, хъсан шей хьи. Итимвиналди кӀвалахна кӀанда. Чухсагъул, чан сагъ хьуй. Мусор къерехриз гадармир, жезмай кьван дуьз чкадал гъиз гадра. АтӀа рекьин къерехриз гъиз гадарда куьч са пака лагьайвалди квез, куь пис ксар, амайбур пис ксар жез чун. Итимвал хъсан шей я. Дуьзвилел тахьа гьар са кас жув. КӀвалерай гадарзавайбур незикзава атӀа къерехра, анал маларини абуру чукӀуриз, амир машин тавайди, атана иесийри гадра машиндиз, гъваш анал гадардайди авазвайди машиндиз. Чухсагъул яб гуна, чан сагъ хьуй. Инсанар гъавурда туна кӀанда, инсанриз чизвач, инсанриз гьикӀ авахьир гьакӀ хьана кӀанзавайди хьиз. Садра, кьведра, пудра лагьайла абур яваш жеда. Ина чнани и кӀвалахар гъиле кьуна, ни месэла, гъвечӀи месэла туш кьван, вири пуларихъ галаз алакъалу я. АтӀа чка ам хъувун, мягькемар хъувун, им пуларихъ галаз алакъалу я. Исятда чна ийизвай кӀвалахар, инал асфальтирование, са площадка авуна, сортировка авуна, ибур вири пуларихъ галаз алакъалу я. А пул чахъ авач. Инсанарни гъавурда туна, кьенятвилелди чна ийизвай кӀвалахарни, чпи ийизвай михьивилерни хьайитӀа, хъсан жедайди, райондин гьал дегиш жедайди. Ахпа инвесторрин чпи куьмек гуда лугьузвайбурни ава. Эгер чна кӀвалах гатӀунайтӀа, гьабурун патайни куьмек жеда. Ни кьве машин квез гана, мад куьмек гуда лугьузвайбуру. Чна сад мад са машин къачуда квез, газель. Ам куьне лагьай теклифар къведай гьафтеда чукӀвад хьана, ам куьтягьда. От одной бумажки ничего не случится. Всё равно здесь уже грязно. Каждый бросит по бумажке, и получится свалка, на которую ещё более охотно бросают мусор. Начни с малого, начни с себя.